Amaza gwangye ogu mbagarwana munonga. N'obu ekuba egi badi badi. Manya niinyenda ngu amasho ago ngareebe omwana omwana wangye agume naaraaramu naaraaramu gye. N'obu omwana naashoma aha aha mutaire aha akabungo aha nanka aha pampasi. Mbwenu niinyenda ngu ashomereho gye reero arekye kuguma naaraara kubi. Haza Mbwenu muze hati ahandi ni nkahi? Muze enju nangwa niyo egi ekinkwenda kugamba sitakagicwa nyine abanze ngambire ebiragiro ebyangye. Buri mupangisa kutuura omu nju eyangye, buri kuteeka enyama naine kubanza akandeetera entonga egi emwe. Manya hati omwana wangye ku ndikuba mutaireho reka kumutwara kumpangisa. Hati ompangisa shi waara ngu tinyine wangye tikumutaireyo. Gira oti omuntu orikutuura aha kwangye naaba naatuuraho okwaye reka kumweta ompangisa. Aha, ya naatuura omu nju zangye ezi naayeyombekiire. Yaateeka chai, naine kundeeta ekikopo kya chai. Waabihurira ebiragiro ebyangye? Ebiragiro naabihurira mbwenu irooko. Tugyenze kworeka enju. Reka enju egi ei orikugamba. Orikuteeka aha biragiro kashusha oti Enju niyo egi. Niyo egi mbwenu? Niyo egyo. Eboneire gye. Tihaine ekitarimu omu nju omu. Mbwenu shi reero nizingahi? Ningipangisa emitwaro etaano yonka. Emitwaro etaano? Emitwaro etaano yonka. Okwezi? Okwezi. Mbwenu omwana nikyoreka ngu naaba naraara aha, narugaho nagyenda buri kimwe ningira ngu kirimu omu. Naraara asobore kwigwire. Nangwa kandi egi noshusha oti yabonera kuhita ziriya ezi wagabonye erekire. Hati naaza kukushashura empiiha. Kwonka omwana wa omwana wangye agume naaraara aha kandi ekikaari kyawe naara kiri nk'ekikomire gye. Mbwenu ndeka nkushashure empiiha eziri aha nsi. Mbwenu omwana aije ryari? Haza muzeeyi webare kumpa esente. Omwana omwana n'eizooba eryandi naaraara agiiremu. Kare. Haza nangwa ebi naayebirwe kukugambira muzeeyi nangwa otakagyenzire. Egyo enju yangye tihaine ekitarimu. Eky'okubanza ni self contained. Ati ekyo niki? Tihaine kitarimu. Ekiyungu kirimu. Mbwenu ebitanda n'ebaafu na buri kimwe kyona noija kubishanga omu? Byona birimu. Nangwa ekikusingayo munonga eky'okugira ngu omwana nangwa waafuna omuntu enju eri safe tarikusohora na aheeru na toilet erimu. Na n'ekiiko kirimu omu toilet. Kiri nkahi? Omu nju omwo omu. Ekiiko kiri omu nju omu? Omu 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 tarikusohora nakuba nayejunisa omu nju Eki orikugamba ekiiko kikingiriine omu nju omu? Harimu ekiiko omu. Oriyo nompangisa oriyo nompangisa enju ninga nompangisa ekiiko? Nompangisa ki? Ni self contained. Eki self contained ni enki? Ka ninkubuuza nti ndiyo nimpangisa enju ka nakuha empiiha zangye ka ningeza kupangisa enju hati obu orikungambira contained contained reero okanyereka ngu harimu ekiiko nongambira ki? Ekindi n'enju. Mbwenu nyowe reka nkugambire amazima omwana wangye enju ngi nagikuhaire empiiha nazikuhaire ompuriire? Ekirikwenda n'ekintu eki n'ekintu kimwe enju enju egi kwata ekiigo kyawe okihemu okishoze omwana wangye araare omu nju omu ompuriire? Ihemu ekiigo kyawe eki niinyenda ngu okihemu okishoze aheeru reero hatsigare omwana ogu araare omu nju omu.